Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya social mediar imandar muttaki cóksiyot ól, Allah subhanahu wa taalar fozol o korom, Allah pak acá gorí biyagunore bála raikké, perecanir bútore táileyó. Zoruri message buzíyore, zoruri hotá buzíyore kissú hotá añárar muntu hoir. Rohingyar tonzimat ze somosto hozrat ól asé, inor ettehad ettefak hoi hoi añára beci bosór dóri dhak dir guzorir. Kintu endilla ekkán platform boni no faiyedde añárar somazot akolot homti táonor zoriya iya. Biyagun uggwá jomator matahat ói ham gorí no faridde, tao añárar akol demagot mogozor somosya tákonor zoriya. Illa macállah, Rohingya millotor muntu nuwa ekkán ham dahá zar. Kintu hamman beci age óna accíl, alhamdulillah. Filhal obostát óiye de yíanolla beci cúkuriya, yían óiye de. Aziya ze 13 tarík, 12 mac, 2025-ot ze ARSA-r mokbul sáti ól, añárar ARA-r mumen muttaki bái bondú ól, Islami mahazor hozrat ól, miliyóre sontrasi Mog bagi ze badabondokota gorer Rohingyar zatayat solafira, border side zin asé inot. Tóile hísafe alhamdulillah, tinuwa guruf miliyóre ek muthóri juwab Mog bagire diye, mummikka boyaboho juwab dibo incállah. Kiyólla Rohingyar zomin Arkan State, ziyánor háb edde cópno añárattú asé, ziyánor azadiya hók fonor. Tóile woton Arkanor muhábbot loiyóre onora biyagune ze zar zar saidottú ekkán mehénot gorór. Ehón ei jomaat zun asún, ekzonottún arekzonore beci dorhari. Mili zehétu no farer, milibálla ekkán torika boni aiccé, alhamdulillah. Biyagunor somaz akolor moidde ek jowani aiyér, buz somazot ek jowani aiyér, Allar fozole. To manúic dhakka he fakko, Rohingya milloto alhamdulillah buzí farer ze ek ukhuwot muhabbote pec no gile añárar mosola hol goron hoddé zinis iyan beci añára durot tolat fori zaiyum goi. Bái báiyolle adawoti ducmoni zodi añára rakí dóile, bicéc gorí hátiyar guruf uggwar uggwar loi, tóile Mog bagittu genocide goríbo, genocider, Buddhist government genocider. Tóile tarár aró genocide goré fán gorí ar ekkán genocide gorí fare fán ekkán bol edde help di, help goijjé fán ói zaiboi. Bái bái no boni zodi añára afosot jong gorí dóile. Emot obostát añárar mutobar hozrat ól buzíyore alhamdulillah aziya tará ek bái arek bái loi relation bála gorér, somporko bála gorér, ek ukhuwot muhabbote pec zar. To zaga ba zaga alhamdulillah ekzon arekzon loi cúndor uçá boca, sola fira, endilla ekkán zinis boni aiyé de yíanolla beca beci cúkuriya goron dorhar. Uggwá jomaat ar uggwá jomaatolla beci dorhari. Ek saidottú ARSA asé, ek saidottú Mahaz asé, ek saidottú ARA asé, yar ek saidottú ARSA asé. Endilla óile ek bái arek báiyolla help. Zodi bugz adawoti ducmoni bútore rade óile, tóile ekzon arekzonore targetor nicana goríbo. Zodi endilla nicana goredde óile, target goredde óile, tóile añárar uggwá aza homi zaibo, añárar uggwá nojowan homi zaibo. Tóile añára afosot jong gora gorí tedde, afosot adawoti ducmoni gora gorir moidde añárar ziyán ekkán asol moksod yián fura no óibo. Tóile endilla zodi adawoti ducmonir bazar yián zodi hótom gorí ek ukhuwot muhabbotor bazar zodi añára gorom gorí faijjí dóile, bái bái boni faijjí dóile, ontoto jomaat beggún ek no óileyo ba ek amiror ba ek tonzimor andare no táileyo, ontoto zat zat dane tete táki ekzon arekzonor hóti no goredde óile, tao añáralla beca beci kamiyabi asé mummikka. Tóile ehón ei jomaat zin asé, in ekzonottú arekzonor beci dorhari. Ek saidottú ARSA side, ek saidottú ARSA-r, ek saidottú Mahazor, ek saidottú ARA-r, endilla ek saidottú oinno tonzimor, en ódde óile, tóile ekzon arekzonolla oñsa, ekzon arekzonolla help. Sontrasi Mog bagi ziba asé iba, zodi Rohingyar uggwá jomaat ene beggún sobbondi ói ek jomaat óile, tóile ekkán cúndor kirdar adai gora zaito. Mone goró honó uggúa jomaat hótom gorí félar Mog bagi, emot obostát baki tinnúa jomaatottú zai jomaat ibáre basá foribó. Kiyá? Íba tuáñr oñsá, íba tuáñr kuñça, íba tuáñr bol. Tóile endilla uggúa jomaat zodi hótom gorí félai faijjé dé óite gile Mog bagiye, tóile baki targetor nicána hoó táibo tinnúa. Ehón Mog bagittún targetor nicána hoó sairgúa yá fañssúa. Tóile ehón zodi endilla uggúa hótom gorí tohón ar uggúare dóribo, uggúa hótom gorí ar uggúare dóribo, en ódde óite gile eke badi gor, ciyale kura haban. Hótom ói zaibo. Tóile ehón añárattún ek ukhuwot muhabbotor bazar gorom gora forer. Aziya border side zin asé, onora beggúnor háb edde cópno Arkan state or azadi yá nizor hók lon. E border side inor moidde aziya sontrasi Mog bagiye añárar nojuwan bái bondú ól zatayat solafira zaga inor moidde bada bondokota gorer, zaga zaga ambush boiyer, zaga zaga targetor nicána gorer. To Rohingya millotottún border side ziyan asé, iyan beci guruttofurno, border side in. Kiyólla hána fina asé, rocod fati asé, dhoilla bo dhoilla. Zinis in zominottún direct hono utfadon no ór, zeçé Rohingyar fara nocol ba nocol hótom gorí félaiye sontrasi Mog bagi, terrorist Mog bagi ebong Buddhist government. Tóile emot obostát onabadi zagar moidde añárar aza hozrat ólor lorasora anaguna, endilla onabadi zagar moidde Mog bagir lorasora anaguna. Emot obostár moidde ei Mog bagire hótom gorí Rohingyattu zodi ek parliamentor zonmo diya fore dóile, Rohingyar tonzimot zun ze hoggúa guruf asé, tonzim asé, unottún ek ukhuwot muhabbotor bazarore gorom gorí bái báiyolle át mila foribo. Adawoti ducmoni gora no zaibo hono saidottú. Mukot ek hotá, dilot ar ek hotá gora no zaibo honodin zinis iyan. Dahá zadde ARSAttún hono saidottú mecál didde. Dahá zadde ARSAr hono saidottún kissú báiyain jong goijje, yá tarattún fuasá gail óiye. Anonor zatayator somossá, emot obostár moidde ARSAttú bórpur help gora foribo iyantu. Un añár bái, un tuáñlla, tuáñr zominolla ek mehénotore goríbolla, mokbul mehénotor moidde hissá loilde, tóile tarar onorottu help gora foribo. Endilla ARAr báiyain hono ekkántu agat óiye, hána finar somossá óiye, zatayator somossá óiye, ARSAr báiyaintottú tarare help gora foribo. Endilla Islami Mahazor bái bondú ólottún zatayat, háiddo, rocod fati somossá óiye, oinno oinno gurufottú tarare help gora foribo. Ei endilla zodi ek ukhuwot muhabbot, zodi ek relation zodi añára toiyar gorí fari dóile, tóile añárattún beci din no laibo sontrasi Mog bagire Arkan state-ottu hótom gorí nizara ek parliament toiyar goitté deri no óibo. Etolla aza hozrat ól, dustó ahbab ól, bondú bandob ól, zara woton Arkanor azadir cópno loi, nizor decor azadir ekkán háb loiyóre onora asó, aziya lak lak manúic cornarti, refugee, muhaiyam kemfot 90 ingrezir gún ehóno táki giyói. Endilla 2012, 16, 17-or zedún cornarti, refugee biyagún aziya terfalor tole, gór nai, bari nai, soilte somossá, háite somossá, bada bondokotar zindigi, ek ziyól hánar moto zibon. Iyan zibon ói no fare, iyan zindigi ói no fare. Nizorattú ekkán azad, onora ek azadir cópno loi ek azad muluk zetodin gorí loi no faro, etodin foijjonto onorar amon cánti nai. Onora aziya fura duniyair moidde biyagún asó, ziyantu zattu zeilla gorí ekkán azadir sáte soiltam mone hoódde endilla gorí no faror, kiyá dec nai, tor nai, gór nai, e hotálla. Aziya alhamdulillah Bangladecor aza hozrat ól bibinno decot zaiyóre sasori gorer. Nizottú kuthá háthi asé, bilding asé, zomin asé, hotiyani zaga asé. Rohingyattú ekkán illa state asíl, asé. Kintu zinis iyan sontrasi Mog bagi ebong Buddhist government-e Rohingyare genocide gorí Rohingyar hókkan Rohingyattú hári loiye. Emot obostát Rohingyar ze mosala in antorjatik bábe mosala inor hól no ór, hól gorí di no faribo honikiyo. Zar mosala tattúi hól gora foribo. Kiyólla antorjatik bábe zodi mosala hól gorí faitto, Folostinor mosalaró hól gorí faitto. Etollá zara antorjatik bábe world wide zara fura duniyair super power zarar hoó za, tarao zate zat tane, kudale buk tane. Endilla ze zar zar zat loiyóre, zar zar dec loiyóre, zar zar ham loiyóre besto. Tuñí mozlum Rohingyar mosala hól gorí dibolla endilla manúic tuñí no faiba, borongso tuáñre bát don, faní don, racon don, kissú hána fina don. Yián ekkán business-or moto, ek bebsa, tejarotor moto ekkán ham. Átot loiyé de only bibinno NGO songstha. Kiyá kuthi thiañ aniyóre tuáñre kissú áte tula der? Naimottú hána bou bála tuáñlla jayez háwa forer nirufai nai de tolla. Kintu tuáñra besa kina goillé yó tuñí tuáñr zuban tuñí kúli no faror. Etolla Rohingya millotottún ze azadir cópno ziyán, yían nizor hókor cópno ziyán, yían bastobayon edde fura gora foredde óite gile Rohingyar hátiyar guruf munozzomat ziín asé unottún, biyagunottún ek bái arek báiyolla ukhuwote muhabbote pec za foribó, ukhuwot muhabbotor bazarore gorom gora foribó, relation somporkore bara foribó. Ekzon arekzon loiyóre uça boca gora foribó, aca zawa raká foribó. Erfore di dekíba, incáallah, Rohingya millotor ziyán ekkán oikko hór, ettehad hór, ettefak hór, zinis yían automatically boni zaibó. Kiyá? Mustomiz kissú maincé uggúa sorkar gothón gorí no fare, hár srenir manúic lage, eçe mastor lage, ulama lage, nojowan lage, hotá no buzó? Eçe fous lage, bibinno department lage, Rohingyattu manúic zun asé une no kulaibó aró. Tóile emot obostát zodi horhorabottú zor ói táikko de óite gile, tóile onor cópno háb ziyán asé yían honodin bastobayon edde fura goron ocómbob óibo. Etolla zedún aza hozorot ól asó, Islami mahazor hozorot ól, ARR bái bondú ól, ARSAr motobor cóksiyot ól, mokbul hozorot ól, ARSOr bái bondú ól, un biyagunottún miliyóre ek cópno loi ham gora foribó. Guruf ibár nam UCR. United Council of Rohingya. Endilla unity boniyóre, sóbbondi óiyore onorattún ham gorí za foribó. Endilla Rohingyar lidaran zara asé, ya Rohingyar activist zara asé, fottekor dorhar ze zar zar saidottú ham goríbo. Kintu buk zada óite ducmoni loi pec aiyón nan bekufi edde bukami óibo. Yían ódode gulamiyotor cópno loi ham gora fán óibo, zodi buk zada óite ducmoni tuñí raikko de óile. Etolla bái báiyore targetor nicana no banaiba. Rohingyar zindigir moidde, zibonor moidde beci hóto óigiyoi, beci hóti óigiyoi, hóta óigiyoi, duc óigiyoi. Tóile zeçe hóta de hóti diniyan óigiyoi, tóile Rohingyattún ei ahéri thaimot óile buzi aiyóre ek ukhuwot muhabbotor bazarore onora gorom goró, relation somporko rakó, buk zada óite ducmoni, ju huwa, su huwa, óigiyoi de zinis ína firi no aibó. Etolla manúic bul goríyore bohú kissú cíke. Rohingya millot aziya endilla bibinno guruf gorí sóbbondi ói, zani no zani cúruttún bohú bul wagaira fottek tonzimator bútore óiye, endilla ARSOr bútore óiye, endilla ARSAr bútore óiye, endilla ARR bútore óiye, endilla mahazor bútore óiye, boli no fare de. Aziya Islami mahazor cóksiyot zun foila óite asíl, un só zodi tuáñra talaci talaci goró, biyagun nai. Horhorabottú zor óigiyoi eçe bútore yó. ARSOr cóksiyot ólore bái bondú ólore só, foila cúruwat óite zedún asíl, uggúa nai. Uggúa gulab no bone, hóto óiye, bul óiye. Endilla ARSAr bútore só, ódode endilla hades óiye, ektelaf óiye, bái bái siri giyé. Endilla bohú óiye gótona. Endilla ARR bútore só, ARR idaning ódode ARR zedún manúic zuri asíl, horhorabottú zorar nani óigiyoi. Ín añárar bul. Etolla ei bul ínottún añárattún bairi ya foribó. Zodi waki sóhi manar uore millotor dorod loiyóre, woton muhabbot loi, zatire azad goríbolla, zatir cópno, nizor cópno fura goríbolla, ekkán state edde zominor malik óibolla zodi tuáñttú ham gora foredde óite gile, ek ukhuwot muhabbotor bazarore tuáñttú gorom gora foribó, tebera gorí no fariba eçe honikiyóre. Ze zar zar saidottú ham goríba. Endilla, illa macállah, añárar muhtarom aziz Mistar Suzauddin ek mokbul cóksiyot. Illa macállah, íbar lecture-ore follow goríba. Íba kúb cúndor kissú sakkatkar de. Buk zada óite ducmoni honikiyólla no raké. Kiyóki ze zar zar saidottú ham goríba, íbar lecture-ottún onora bohú kissú cíki fariba. Allah subhanahu wa taala añáráre buzí amol goríbar toufik douk. Aziya border side ziín asé, ínor moidde añárar nojuwan sáti ólor zatayat, solafira, ínor moidde bada bondokota gorér, zaga zaga ambush boiyér, sontrasi Mog bagiye zinti fare inti targetor nicana banar. Ek to tuáñre woton hára, dec sára, gór sára, tor sára, aziya tuáñre decántor gorí felaiyé, dec hári loi. Arek saidottún ei terrorist Mog bagi genocider óle ar Buddhist government-e arek saidottún tuáñrare targetor nicana banar. Etolla ehóno zodi onora buzót no aiyó de óite gile, bái ól, bondú ól, dustó ahbab ól, tóile onorar ziyán ekkán háb edde cópno asé, yían furu óite beci long time deri zaiboi. Etolla onora buk zada óite ducmonir bazar hótom goró, ek ukhuwot muhabbotor bazarore gorom goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.